Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. Sınıf Matematik Dersi Doğal Sayılarla Zihinden İşlemler-1 testinin ikinci sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. İki sayının toplamı 240'tır. Sayılardan biri diğerinin yarısı olduğuna göre küçük sayı kaçtır? A artı B eşittir 240. B eşittir A bölü 2. A artı A bölü 2 eşittir 240. 3A eşittir 240 çarpı 2. A eşittir 480 bölü 3. A eşittir 160. B eşittir 160 bölü 2 eşittir 80. Küçük sayı 80'dir. Bu soruyu başka bir tür çözebiliriz. A 2 dersek, B 1 dersek yarısı olduğu için bu eşittir 3'tür. 240 bölü 3 eşittir 80. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 80 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.